W owych zamieszłych wiekach, gdy dąb święty rósł w każdej kniei, a wieszcze czytali wolę bogów z trzasku ognia, lud Lechitów szeptał o orszaku, który pędził hen po niebiosach rychło przed zimą. Nazywano ów pośpiech dzikim gonem albo dzikimi łowami, bo był to pościg i łowy dusz spłąkanych, a widok jego zwiastował klęskę i nagłą śmierć. Na czele gonu stał Weles, pan Nawi i Trzód, bratni wróg Peruna. Gdy zasępił się nieboskłon, Weles dosiadał czarnego rumaka o 6 kopytach, rogi byka zatykając w czapę, a w dłoni dzierżąc sękatą buławę. Za nim sunęły dusze rycerzy poległych bez pochówku oraz wilki, co pożerały księżycowy blask. W osadzie pod Łysą Górą żył na ten czas młodzian imieniem Boguchwał, syn cieśli, wielki siłacz i jeszcze większy pyszałek. Kochał się w rozgłosie. Gdzie zaszeleściło runo, tam pierwszy biegł z oszczepem. Gdzie zabrzmiała pieśń, tam chwalił sweczyny, licząc, że echo poniesie jego imię po świecie. Na jesieni, gdy liść rubinowy spada, przybył do wioski wieszcz starowieczny, Wernykiem zwany. Przysiadł u ogniska i szeptał o dzikim gonie, orszaku duchów pod wodzą Welesa, co gna nocą między dziadami a szczodrymi godami. Kto wykaże mu pokorę, ocaleje, kto wzgardzi, ten w zniszczeniu pada. Słuchał tego Boguchwał i roześmiał się hardo. Jeźdźcy i strachy? Ha! Pokażcie mi ich, a przywiodę z sobą choć jednego rumaka, by przed chatą moją kopytem grzebał. Starzec ostrzegł. Synu, gon nie służy pysze, duchową jest próbą. Obejdź go, skłoń głowę, a przeżyjesz. Nie po to zrodziłem się silny, by się korzyć, odparł młodzian i splunął w płomienie. Nadszedł czas dziadów. Kiedy kur zapiał 3. raz, zerwał się wiatr od północy. Leszczyna pokłoniła się ziemi, a chmury zsunęły na księżyc czarną zasłonę. Wtem gromy zabrzmiały bez błyskawicy, psy we wsi zaczęły skomleć, a z gór wypłynął wrzask rogów i łomot tysięcznych kopyt. Boguchwał, uzbrojony w oszczep z żelaznym grotem, pobiegł na wzgórze nad torfowiskiem. Tam ujrzał widowisko straszliwe, galopującą ciemność, w niej jeźdźców bez oczu, psy ogniste z 3 paszczami, a przed nimi sam Weles na byczym rumaku. Nie drżał sercem, lecz pysznił się. Jam cię tu czekał, książę Nawi, krzyknął. Daj rumaka, a okryję twe imię chwałą. Weles skinął włochatą głową. Jeden z jeźdźców wyłonił się z mroku, prowadząc karego konia. Z grzywy sypały się iskry. Bies podał wodze młodzianowi i rzekł głosem zimnym jak zwęglone drewno. Jedź z nami, a sława twoja w całym świecie zabrzmi. Boguchwał, upojony, dosiadł bestii. W tej chwili rumak wzniósł się w powietrze, a ziemia znikła spod kopyt. Wiatr ciął twarz jak noże z lodu, a ogień syczał w uszach. Wieszcz wprawdę mówił, czas w dzikim gonie bierze inaczej. Jedna noc w orszaku była 100 laty na ziemi. Kiedy zorza pierwsza przełamała ciemność, koniec łowów ogłoszono. Jeźdźcy rozpłynęli się w Nawi, a Boguchwał spadł jak kamień na rodzinne pole. Wstał oszołomiony, lecz już nie hardy. Broda mu urosła aż do pasa, plecy skarbiły się, a w sękatej dłoni pozostała garść zimnego popiołu. Ostatni pył z grzywy piekielnego rumaka. Poszedł do wioski, lecz nie poznał chat ani ludzi i lud nie poznał jego. Dawny dom spróchniał, ojciec i matka leżeli w mogile, a nad grodziskiem wyrósł gąszcz pokrzyw. Usiadł Boguchwał i zapłakał. Wtem stanął przed nim ten sam wieszcz Wernyk, dziwnie mało postarzały. Poznałeś pychę, synu? Spytał łagodnie. Pychę i pustkę, wyszeptał starzec młodzian. Jam chciał sławy, a oto sam zostałem z popiołem. Wernyk wyjął z kiszki woreczek z ziarnem żyta i rzekł. Rzuć popiół w ziemię,
zalej go szkołą łzą, wsiej ziarno, a może wyrośnie z niego nowe życie. I pamiętaj, kto goni cień chwały, traci światło, lecz kto sieje, ten zbiera. Boguchwał posłuchał. Wrzucił popiół w ziemię u stóp Łysej Góry. Po roku wyrosło tam pole bujne, a ludzie wybudowali nową osadę. Boguchwał, już wolny od pychy, opowiadał, jak to Pyszałek w gon za sławą poszedł, a okupił go samotnością. I choć kuszą szlaki, co błyszczą jak stal, trzeba serca pokornego i pracy cierpliwej, by zyskać prawdziwą chwałę, taką, której nie porwie ani wiatr dzikiego gonu, ani ząb czasu.